60 азыр алтын пырғы тартылча, 60 хылығ алтын чадығын ойналча. Ай соонзар айлан кӧрзе, ах пайзаңның істінең ачығ хыйғы истілді. Часты минің хонҷаам, Алтын Сарачы, чазым пірге пазылғаным. Хан Чечекей пиҷеңнің ізі-чолын чоохтап пирим. Алтын Сарачы кӧрбес харах, испес хулах полып, арғалығны азыбысхан. Анҷа даа алтына мӱнген от пазы сарығ сарады, мал ӱнінең кістеді, кізі тілінең чоохтанды. Ээм, кӱлиим, Алтын Сарачы, парҷаң чирібіс ырах полғадығ. Оң чилнімнің алтында сарығ торғы плат пар полар. Аны алып саап кӧрдек. Аны искенде ле полды Алтын Сарачы, сарығ торғы платты алып сапханда, сах андох ай сағызы сығып халған, ала кӧңні ардап халған. Паза пілініп кӧрер полза, хус ӱс чирде уя салынып, пала чарытып иртчеткен чирде парчаттыр. Аң чахсылары ӱс хати тӱгін алыстырып читчеткен чирге чидіс чӧрген олар полтырлар. Адаң мынаң полбазын, сарығ сараттың хамах хырина тир саппиндыр. Алтын Сарачы арғалығ сыны ас киліп, кӧрер полза, сарығ талай хайнап ахтыр. Аның хыринзартын ай тізе арии чох, кӱн тізе сузы чох хыс абахай. Хыс абахайның ікі азағына тимір кізеннер кизіртіп салтырлар. 40 кӧнектіг суғ хаптырчаттырлар. Аннаңох ол кӧр тапты, сарығ чазының ортызында тимір пирген, тилті пирген, хара моол, хара кӱе, тӧрт харындастың ах пайзаңын. Тӱрлері оларның пір полтыр, ізіктері оларның пасха полтыр. Хыс чахсыны кӧріп, Алтын Сарачының ханнаң хызыл сырайы хара парға киптенді, хардаң ах сырайы хара кӱеге киптенді. Турған чирдең ат пазынаң азыра чачырап, хыс абахайның алнына хызох полып ол тӱсті. Пиҷең-чаҷаң, ол тіп тур, пу хаап париған 40 кӧнеңні мағаа пир поларҷыхсың ма? Мының чооғын истіп, хыс абахай амды чоохтан чӧр. Халбайып турған чир ӱстӱнде хара чалғыс туңмам Алтын Сарачыдаң пасха алып хыс позымны позыт парарға ир чайылбаан. Азайлығ час тузымда тимір пирген, тилті пирген, хара моол, хара кӱе, тӧрт харындас хазыр хуйынаң хаптыр киліп, ікі азаама тимір кізен кизірткеннер. Ам пу 40 кӧнекнең суғ хаап ирееленчеткенім пу полҷаң, тіп чоохтанды. Аны кӧріп, Алтын Сарачы пиҷезі кӧнектерін пирерін хадар полбин, 40 полған кӧнекті пір чирге чыы тудып, арнап-сурнап, хан тигірзер сурхады. Хара кӱе, хара моол, тимір пирген, пилті пирген, тӧрт харындастың ах пайзаңына кизек хара пулуттың наңмыры чіли чағзын тіп, алып сапчаң алтын хылызын сығар киліп, хыс чахсының азағындағы тимір кізеннерні ӱзе сапхан. Анаң арғызын ах пайзаңнарын кӧре чӧрібіскен Алтын Сарачы. Ах пайзаңзар ойлап, ізік сазып, хара хазып кӧрер полза, хара кӱе алып чахсы, алты азахтығ тимір сірееде чадып, алтындағы хара тастаң хара суғ сығарып пазып чадыр. Алнында 60 сарығ хыс, соонда 70 сарығ хыс. Хара кӱе алыпха сеек тее тӱзірбин, сарығ платтарынаң чилбіп турлар. Аны кӧріп, Алтын Сарачы парыс чіли сытырыпча, тибі чіли кӱзіріпче. Мыны кӧріп, сарығ хыстар сым, сым тісчелер. Сынап хара кӱе ханыбыс осхын килзе, пістің дее пазыбыс чох хал полар, синің дее пазың чох полар. Арығ тынарың ачығ полбаза, хада иртер кӱн полар. Иртер тынарың ачынмазар, азып хада ӧлерзер, тіп, Алтын Сарачы оң холын ах пайзаңның істіне пӱкӱле сунып киліп, хара кӱені тазылатты. Айа табызын испеен дее аймах пӱкӱлде халбиндыр. Ырғак табызын испеен дее ирт пӱкӱлде халбиндыр. Сабырын сапхан Алтын Сарачы. Хара хазып кӧр турза, хара кӱе алып кізі Ах пайзаңның чарымын хада чара саап, сарығ чазыда сарығ киикче пырлахтан парып, сарығ хая тееп, сарығ хаяны оттығ тазынҷа уғзи саап, хара хаяны алып, ахсы ханына айлығып, кӧксі ханына пурлығып, хара чирні тырбахтанминнаң азахтанып турып, пӱӱр чіли улупча, парыс чіли сатырапча. Кӧрзе, кӧске чарабас Алтын Сарачы: позың азағыңнаң позың пас килтірзең, хадарған малның хадарчызы, халых чонның хул чалҷызы идербіс. Сынап таа, ат чобадып парҷаң піс полғабыс, ачығ тібин азырарбыс, чіг тібин піс чирбіс тіп, чаға пастаң хабар туста алып артығы Алтын Сарачы. Адам пирген оң холыма сыдабин, андар-мындар тоғлан чӧр турзаң, іҷем пирген сол холымны хадар кӧр, тіп, сол холын кӧдір киліп сапханда, тигір тӱбі тик соолады, чир арғызы тик ӱзілді. Хар чағбаан сыннарға алты арчын хар чағды, хыспахтабас хара суғларға алты арчын пус тоңды. Хыспахтабас ол пустабас. Алып тӧреен Алтын Сарачының идегі ис полбиндыр, холы хан полбиндыр. Ах пайзаңзар ол чӱгӱрерде, тимір пирген, тилте пирген ікі харындас абылып килген. Ікі харындасты Алтын Сарачы пір холына хаап, хара хая нари тастаан. Тимір пирген, тилте пирген андох ӧл халғаннар. Анаң айланып, Алтын Сарачы Ах пайзаңа чӱгӱрген. Хара Мол, Хара Кӱе, Тимір пирген, Тилте пирген тӧрт харындастың чирінде отха салып одыннар, тос таа хырин артыспаспын. Чабал полған родтарын тооспаанҷа, адам хара хусхунның чиріне айланмаспын, тіп, Ах пайзаңа кірер туста, Ах пайзаңның сығара мӱс ох чазын, тоғыс кӧстік тынығ хостозын тудынминаң, Хара Мол сыға пасты. Киске сала кизіптір, кирбей сӧйе тартыпча. Мыны кӧріп, Алтын Сарачы інек харынҷа айхара тасты. Ходыра тартып, тӧзеніп, тоғыс хадыл тон хуяғын систіп, чалбах тӧзінең Хара Молны хадарды. Хыйған пістік уғыңа сыдабин мин халзам, чалаас холыңнаң азыбох ӧлербін, тіп, алтын мархаларын систіп хадарды алып чахсы Хара Мол. Иртен тартхан уғын чарым кӱн тузында арынып, сурынып пос чӧр. Алтын Сарачының сарыстырарға пирбе, холнаң тудындырарға пирбин, тоғыс там чир алтындағы кӧлбір хантайымның хайнап чатхан хара хазанына апарып, арығ тынын ӱзерзің тіп, посты уғын. Ух алнынҷа хызыл оды кӧйібісті. Ух соонҷа хара тӱдӱн тартылды. Алтын Сарачы тынығ хастооны тоғыс кӱнге читіре тутхан, анаң андар тіріг хастоо тоғыс кӱннің пазында холнаң тудынарға пирбеді, азахтаң пазынарға пирбеді. Хара тасхылларға сіреніп туста, хара тасхыллар сыдаспин аңдарыл халчалар. Алтын Сарачының арығ кӱзі албин, албах саа читпин, алып артығы тоғыс там чир алтына читіре тӧстеткен. Кӱлбір ханның хайнап чатхан хара хазанына читіп, адаңмынаң полбазын Алтын Сарачы улуғ одын ӱзіре тудып, чалыннығ одын чапсыра тудып, тоғыс кӧстіг тынығ хастооны тоғыс чирдең сыы тудыбысхан. Мыны кӧрген Кӱлбір хан хуласча пычағын тудынминаң сығып, чоохтан тур. Аал алнында алның ползын, тузында тустығ пол, Хара Мол, Чеен оол. Мындағ итті, мындағ чырғалны чібин 7 чылға читкен мин полам. Тіп, чӱгӱріп одырғанда, Алып артығы Алтын Сарачы сол холын кӧдір киліп сабар туста, кӱлбірген чалбах тіліг чайа сал тур. Чалбах пилдең тартызып, тудыс кӧрбин сабыспаҷаң ма? — тіп сурынып ол турча. Кӧрбес харах, итпес хулах Алтын Сарачы холынаң айландыр сапханда, адаңмының полбазын Алтын Сарачының сол холына сыдас халарға алып кӱлӱк чайалбин полтыр. Кӱлбір ханны хайнапчатхан хара хазанына кире ол сапты. Айланып пазар туста кӧр турза, хара турадаң торыспахча тулуңнығ, тулах хора сырайлығ, тоғыс кізінің хуҷағы читпес хамағында харахтығ хара хат сығара пасты.